Halle to my players, trapped in circles. Stereonays of Mr. Nation. What up, there? What up, Lone Ray? Let's get him. I'm a nobody with a concrete plan. Coming from a place where a few make it here. And I'm going further with my pen each year. Somebody tell the king that I'm coming for his chair. I know it's not fair, but it's war, I declare. I came to make peace, but they gave me despair. Heart of a lion with the size of a bear. And I ain't never scared, tell the world that I'm here. Hey, what's up, Stereonays of Mr. Nation? Hello to my players. Welcome to the Nayful Podcast, episode number 74. We are coming at you live at the blog, Labtronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin@labtronicsol.com. Today in the studio, we are joined by Khotman Mnanekazi. Umnanekazi kuzube uyinto xa kuthiwa ngumnanekazi. Mntanomhle. Umntwana omgomba, mntanekazi. Oh, so Sisonke lo niyo. oh because basically le ndaba endikuyo bekukho unyana weking pha wenkosi ndilibele baye amandoni na Clinic. Aba kuthala bekufuna. khawumegrindika ndifika phela kuthiwa kukho sihle sinaye nomntanegazi apha inoba singabantwana bamanzi thina Wasemkhosini. thina ke ngosingabantwana bantu Kaloku awuqualify wena kuthiwa umntanekazi. hey Abantu begazi ngaba kuthiwa ungafa wena ufele yena kuba yena kanofa. hey sizise khona so wena ungafa for umntanegazi Not ngoku. Sino Khotman Pudisiseko in the studio today from Buffalo City Adventures. Uncuthu Tours. Tours. So Buffalo City Adventures lelinye lesebe le-activities zethu esizenzayo e-Beachfront. Oh, sure. Izinto esizenzayo apha eMdantsane they fall under uncuthu Tours. Okay. Cela igama, cela ifane, cela isiduko. Ngusiseko wakwaYelani ndizala intombi yasematshaweni umdange so andothuka xa usithi mntanekazi. Okay. Yes, but utata ndizalwa ikweko yangapha eXesi uZikhala uGeorge uDek uTsolo Bentonga. Okay. Amabombo lo. Oh, so Sinengumzukulwana apha ke emazangweni. Oncuthu omlanjana so. Usobese ndimke usobese. Yeah. Okay, Ndikhuliswa lixhekwazi ke lasemazangweni wena oh, mntakwethu. so waba nice ke abo Kakhulu. yo khando yo uhamba uyesigela unikwe hug naxa ubuye unikwe yesibili Uyanyengezelwa ne-R5 ndikhuliswe ndinyengezela. Oh, yayise khona 5 rand ngese sikhathi sakho. Hayi ngiyo 5 rand that ngelo xesha phofu 50 cents. 50 cents and zaba grand woman scrum fish. Yo 5 rand kaloku awukwazi ugrocery 5 rand. Hayi nintsi gqithi lonto leyo. So uzalelwe phi Khotman? Uzalelwe apha wayeXesi okanye usuke No ndizalelwe apha eMdantsane mntakwethu kwa7. Ndakhulela khona pha kwa7 phi pha kwa7. ezantsi ko33 ndine-view pha ndine-sea view pha xa ndiphuma nje ekhaya ndikroba nje efestereni yasekitchen bese ndibona ii-views. Ndakhula ndizingela kula mahlathi apha kwa7 along uGrenica. Okay. I-Bridal Drift Dam ke formally cha ke uGrenica it was actually ligama le-construction company Grenica LTA. So kwaye kwa commission wa private company to build idama out of umlambo le Buffalo River. Because Buffalo River from the Lento river mouth harbor all the way yogqitha eKing Williamstown. Xa if apha ke ngoku ngaseMdantsane kwenziwa idama. Okay. Yes, so it was Grenica the company that was commissioned to do lo dama. So abantu bakuthi xa beyoxele ngaphayana bathi siya kwa Grenica the construction company. So that stick ke la gama even after ilenziwe idama. Iyafana lanto yakwa 6 kuthiwa kwaqhumbuthule kuba kwakusenzwa imoli kuqhuma. Uyabo so aba creative man abantu bakuthi izinto esizithandayo ezi. So bayayithiya into ngohlobo lwabo elenza sense kubo. Yes. Hey, usiqala ngehistory lesson. Sibekwa nje. Okay sinayo uBhayeni, sinayo uTepa, sinayo Manzimade, sinayo uThabo Lunge, nayo uhlala kwa7.
apha ezantsi kwesesinikiwe kula corner house kowabo. Sure. Yes. Akanomazi wami bra. Otherwise nami ndanifunde songeza Songeza. Okay. Khaso zundazi because ngithi high school yami nabandiyenzele kwa7 nenzele kwa16. Kanona nguguphu kuwo. Sure, okay. Endlini ngokukhulayo kukhala ophu umculo, phandle kukhala ophu umculo. Bra ndikhule ngekwaito mna. Xa ndingathi ndiyabhadla. Ndikhuliswe zezaways amaGrootmani. Mame ezaziplash but ziyazingenzi sense kum at that time but ndikhule kumanyelwa ezanto. Ekhaya kabe kwakhona ubuxhofanyana beshibhinanyana uyabo so ziyayizizinto ezazimanyelwa eziyana yeah so endlini okay sure awuyazi endlini iseed yayi overused mhlawumbe ufumanise kubaqhonge weekend kwacleanwa khale seed kabani bra I would be lying ndayilibala but kwakwingoma yolede ayithanda gqithi ayisithi andiyazi yayisithini cha yena xa idescribe uthi kawudlalela ngoma ithini iyoba ithini. Okay. Abanye bazoyazi babeyidlala but zezangoma zo Judy Boucher kazo ezaway uyabo cha ndiyazi xa iqala yayinene etinti yayidlala gqithi and yayinibhora. Okay so phandle ke ngoku awuyazi artist ngeze sikhathi uqonda ba okay uzongena high school happy artist umhlambe yayitop ngezo sikhathi xa ndandizongena high school my brother no sithandile nabangani bami ikwaito yasekasi sibamamele kakhulu ama grooves zonke izanto ezakudala zethu sazenze sense. I remember very well ndandithanda kakhulu kanye ndandithepri into yase Fun Place kwa6. Okay. As with the place yayithanda uzane artist and kuperformwa. Andinawuxoxa ke zange ndigroove eFun Place mna but ndandisiva izitori zase Fun Place. Ndane interest ba endiyabawela ke ndiyibone le ndawo. But yaye sasiuthanda kakhulu lamculo woShaviso sasiwathanda ama grooves. iJuty zonke eza groups zethu zazisasa entertainer apha. NezaseGoli ke sizithanda. Sikhule kakhulu ke that age siTKZ simamela and later on ke umsawawa nathi because sasibona at least noko ngamajita esingekho kude noko age group kubo abo Mzambiya. Lesimi so zezinto nake besesikhe sas appreciate kakhulu kumculo wethu. Okay. So endlini kukho ntona apha kwedongeni kukho ipicture yomzambiya omsawawa okanye ipicture yebhola okanye erugby. Not isport edladleni. Yazikhona manje ezaweza zithanda uxhonyo. Yabo izanto omphonyana. Ekula kakhulu lezawe kubekho nezanto zibhaliweyo into kuba ezabhoti ya. Ngoba besabuza ngeroom yakho. Ubethe phakwe roomini. Okanye ubeke. Kanye wawungahlala wawungena room yakho wena. Nduthuka xa usithi room yami because I never had that. Because ke i-couch emini esikhathini i-bedroom. Oh sure. Because we quite a big family. Kulo 4 room because ke silala phe dining room thina singabantwana siyondlala phansi. Oh eza vibes zasemnandi ke zasemnandi bebra so yeah. Okay so niba ngaphi ke ngoku endlini? Kumama ngutata ngabantwana okanye ngumakhulu nabazukulwana? No my bro. Phaya edladlini apho nikhulula khona pha kwaYelani kwamakhulu wami iolidi kamama. So wayihlala khona notamkhulu then ngabantwana babo which is iolidi nodad beolidi babe yi4 uyabo but abanye msekuba bayarenta amagumbi kwalapha around uyabo and banabantwana babo. So we were quite a big family because ngabo then kukho no cousin bami sihlala sonke kwalapha. Oh sure. Yes so it was that setup but fortunately itimer ihlala kwalapha kufuphi ayikho kude kuyabonana kwalapha ekuhlaleni so a walking distance sendi ku family yakule timer so eholiday uwena indlela uthi kuphi sendipha uyabo so babehlala ku area yi1 isiteketiso sakho kuthiwa ngubani esigela yo Satbuza esigela nibuze endlini esigela bra
ndaziwa ikhona enye ukuthi mana isizingelisa gqithi andiyazi kwakutheni nangoku isandibiza ezojamti iyoba kutheni andiyazi. Okay. Yeah, so umuntu nowandibana highway umuntu wanibiza ngelo gama sendazi ondikhona naye lo. Lo samkhumbulo. Lo andisamkhumbuli. Yes. Okay. Imanje ngifuna ukuthi okay. Andifuna ulungisa nje pha. Okay, sure. So, uphume high school. Njengoba nje ufunda right up until high school, uthi ufuna uba yintoni? Bra. Ndandifuna nantoni na enothi nikhuphe kwenhlopheko. Okay. Because ndandisitshintsha. At some point primary ndandinomnqweno uba yipilot. High school xa ndingathi naye kwathi umfutshana ngakuzoba yipilot njani. Ndakhawuleza ndahlaba reverse. Ndacinga into ebingayintoni enye. Ugqirha ingade nganemali. Cha ndingekho grand kwimaths. Ndanzolunga kakule ndathi ngcono ndiwele kwinursing. So at that park oma standard 8 there's a career guidance. Yachazwa kamnandi yonke lento yenursing. Then kwayiwa on the bedside into kuba there are times ke whereby abantu bayazenzela funeke ubaphiphile. Ndahlaba reverse kwalapho. So ndathi ndifika na ku standard 10 andikayazi banzawuthini. Cha you want anything enothi indikhuphe kwinhlupheko. But fortunately ngalanyaka it was 2005 ndenze matric. Kwa introduce tourism ke ngoku kwi high schools curriculum. Then ke ngoku ndaqonda ingathi izaba grade manje we. Mandiyiphesue then nda applya ndayoyenza WSU. Oh so yes. Oh so bethe yona ke ngoku. Ndenza yona usu WSU yo umuthetha ngeCPUT. No. Iwusu siyazi ngeusu thina. UWS. Kona no iCPUT le igama la yena. No Walter Sisulu University apha eMonti my brother. Yes. And these are fans no let WSU ngale usu. Because at UNITRA abantu babefunda usu bayiqala koma UNITRA University of Transkei until be Walter Sisulu. Okay, so apha esigela kuthiwa udume ngando. Usu kanye high school. Apha high school. My brother between 6 uyotsho ku 8 besi stout would go esigela 15 nickers hopa? No, not him. I was in that deep. Oh so Ndandiqala nje ubona msekuba siyesigela xa kukhwezana uthiwa konobuhle siyasela siphathimela kukhona gangs inyane ezingabhadlanga nje. But fortunately siqala nochaya fortunately at standard 8 ndakhonza. I was one ndandishumayela in fact from standard 8 uyotsho standard 10 ndimemigcini ndipreach ephaya. So I was a leader ye-SCO. So abantu abandazi high school baya you le ithanda ushumayela. So I was that guy at high school. So ndaphela ndisaziwa ngoshumayelo kanye ngenkonzo. Okay. Yeah, so from that was to me. inkonzo. That was me. So ufike usuke ngokunala I19 yobana yabona ndizawuthi ndifika ku first years ndisiqalele ngokwamkela uYesu. And ke ngondayibhuda apha ke ngokuba uD plus. Because ndiphuma ka grade 12 ke ngoku. Ndingumakwalazi ndiphuma ndiyotsho etertiary chini. Laba gele ndandibabona ingathi zizidulu ngoku phaya high school abesoziduli enimongo which is iRoses. Okay. Umzalwane ngoku akasathi betting akasachayi ngalo ngqawe ngoku. Osister babizela close. So yatshintsha. Ukhola weka loba ufuna kanye waya so grand. Exactly. Yabo. Chekish bane ku grand yabo ya no hayi but ke no drastic changes. I still because it was the first day I was ndingekho too much tertiary ndandi grand kuhlala namajita sizityela isibindi erenkini singamajita nje. Ole lapha town? Yeah phanga kwa box ayo kwakule ndawo ya kwa Maybra. Yeah. So yeah, those fun moments. Okay. So gain orientation uyangena ukhwela train ngokuya pha okanye ukhwela nansi? Yes igari mfethu. Mount Ruth kuyochopa. Yes.
So train. thina environment training whereas kaloku xa unantsike kuthiwa sawudibana xa usehla Hayi noko u7 man akayo unit noko ethuleyo when it comes to okay. kokojita Oh, no sure, hayi khapho mna ndandizoyikisela khona ukuya khona hayi naphi na hayi noko hayi also yikaphi wena Dustin yeah kanene ndikhe ndizive ezindala ba ndakhumbula wena yeah So nawe wakho wayiboxa because wonke umuntu wasemTanzania. Ndake ndayizama qha andiyazi manzani ndizithembe ncam because ndaphuma ingathi nje ndiyobetha amanzi siya ku tournament hayi ingxaki baye bathi wena uzalwa nalowa ndayijonga la out ndandi grand noko nabo uxhofufanyana nje but zange ndiye ncam pha yapha kwa7 yes ayikho in boxing gym NU7 waziwa ngeBBC Philani Boxing Club ekhoyo pha iPhilani yes kwakhona ke nenye time utata Matikane wayetrain boxer gqithi sasike sajima naphayana so sijimile manoko kakhulu kwiboxing ngathi ndijimile zange ndiyolwa okay khona pha kwa7 indawo kwakuthi sisirhoxo kwakuthiwa kwaMtipa nani ba uyakwazi na yes ko 27 bo qala ubona iGotman lela time lapha yes ngomandalo singaka khona yona balo cela univisa cela univisa uyothenga pha inoba una 7 wena ufika phayana ingqengqile nje bekuthengisela uyonyusa yes kanjani Bisele pupa la ngenye imini usundibone nimngaka ngithi ngikhumbula la 7-year-old kwa7 ndanthanda ukuya pha kuwe okay so ya great Eskela nithini ke ngokunitsho kwangokuyana ba mna ke xa ndiphuma ndenza into ethile okanye ndiphuma ndenza into ethile okanye you had this idea of ukuvula uncuthu tours ifika njani angeke ndixoke mntakwethu uncuthu tours ndiyagraduate zangathi qatha engqondweni yam because in service training yamqala ndiyenze Cape Town ndiyabuya 2010 ndigqibile in service training yam 2010 njalo ndiyagraduate ndinikwe offer in fact kule ndawo ndinenze in service training yam Cape Town ndiyi reject ithini offer yokuba sizaqasha apha ithi uzawunyuka umkholo kanye yeah because ngoku ndizaba one of their employee anzoba yilento se student se in service so ndiza ufumana into ngakanani for in service no in service training I conditions was that you don't have to pay umuntu in service training qha ungampha ke imali transport so sasifumana into phaka koma 1.8 2000 uhlala phipha eKapa ngezisikhathi hlalelo bra yo yantraumatize la ndawo yabo uza ngihlalisana ba yeke lonto le there's another story ngeke catholic fa yo hamba seKapa bra abona eKapa ingathi ufika kukho soulmate yakho ekulindileyo for uhlalisana ayipheli iveki ungaboni ba I think from now on sohlala nalasisi wapha andiyazi into suka phi leyo Ithi lo kodwa kungcono because kufuneka uhlelisene nomuntu ukuze ube grand because ba uzaba yiwili uzakudubuleza nona bra akukho safe man kwakulonto leyo because kwalo ucima family ikhona naye emjongileyo and ezixeleleyo bangowayo ngokingengowayo yabo and there was also into enjalo apha qonda ba ikhona nje isithi wena noba kuthena ungowami yena besithi anzoyenza lonto leyo wethu and ke amantombi wazikezi azoyicela straight ayikhomba naye basuka iwes ke ngoku kanti kona ba izawuphumela akuchaphazeli hoyani into zenu uMakapa ndize ngombangelo apha manje sokwazi kalubuyele eMonti mina ngoku ndijonge phezulu ngoku uyabo ngidikhwele kwi trailer uyabo yeah so back to your question uNcuthu Tours came later ngoba ndibese statistics of unemployment then I decided ayipophi le job because I was hoping ukuthi ngizoba se beachfront eMonti ngihleli kwi tourism office making important decisions as a tourism around but zange yenzeke lonto leyo
2011 12 ayipopi still, then 2012 ndayophangela komnye umasipala for something totally different ke ngoku ndakwa admin in finance. But ke at least ndiyakwazi ukuthi ndirhaye permanent kwamasipala, but the passion was never there. That's why after 6 months ndandisele ndidraft i-resignation already. Imali njani, imalini? At that time it was around, that was 2012 ne, it was a 6.5 around there at that time. Ngaresign Yabo, it was 6.5. Masipala? And nje permanent and benefits zonke izanto ezi. And udila ne-finance? And ndise kwi lower level ndisandofika. Uyabo, Entry level, okay. Entry level ndisafika apha, so hayi mandiyeke le way. Ndizopusha lento kudala ndiyifuna. Then I came back 2015 years. Ndazo establish icompany yami. Cha yamkeleka le way edladleni ba upambene wena. How do you resign kwamasipala ujonga apha elokishini abantu badinga imisebenzi, wena uyeka umsebenzi, awurenti phayana, uhlala wendlu kadadewenu, all of those things yabo. But inhliziyo yami was never there. Ndaqonda mandenze lento ndiyifunayo, so that's why ndathi excuse yami ndizofunda uzofunda grand akozigela lapha ndathi ndihlaba iBTech yami, ndiyazi lento ndiyenzayo bandifuna ntoni. So ndakabe ndigela ngapha eBTech, ndakabe ndivula icompany yami ngapha, then oko ndiyiqhuba ke ngokulonto leyo. Okay, so uyifinance njani ke ngoba, because I'm assuming ba wasuyeka ispan okagqibi ne6 months kwesispan webhayi mhlawumbe uzathi bendiqokelela ifunding, bendispan apha kuba ndiqokelela imali ethile yofumana noba sisikude esi1 basuke bakhwelisana yabo into esinjalo. Kahle phayana ndayidrafta class 6 months, but andayifaka le resignation, ndanyamezela. I worked for 3 years there. Ndamuka ke ngoku because it was 2012 ndayebuya 2015. Okay, I know. Then ndabuya ke ngoku. Phuma izithonga ke ngoku. At least ndafumana ke ngoku neza lento fundis. Then ndakwazi ke ngoku ndibuyele ndibe grand endlini, ndikwazi ukufunda istudies zami and yonke lonto leyo ndaphela ndiba grant, ndagraduate nakulo degree bendilento ndibuye ukuyenza. Yeah. The qualification is ithungo. Yeah. I'm still young. There's more that senokwenzeka. Uzophinda uyenza Because more than anything ndiyayithanda research. Ndiyayithanda research. So I'm considering honors and masters. Sure. Ufuna ne-MBA. Not you one. No PC amuzophendula from here. Awusuka apha ubheka pha uzophendula akunikele lo uyifuna qala because uthi ufuna uba pha mose. Dandijonge loo nto mntakwethu, noba at a local level okanye at a provincial level, national. Usayijongile ngokanye ugrand ngoku? If the offer is good, it's fine. Okay. It will depend on the offer and the roles endizozidlala pha, because one thing endingenawukwazi ukusebenzela urhulumente kuba ndiyoba ngonopopi, meaning I cannot contribute on changing the status quo of tourism. Okay. I can't be there just for salaries. I must be able, with my experience and exposure endiyendayifumana, I must be able ndithi into ezithile we can be able ukuthi sizenze ngohlobo oluthile. Because I've been in the game noko, I've seen some of the lack kwindawo ezithile. Yeah. Okay. Hey, how to okay, uthi bana you've what's the scene umuntu ongayazi tourism for thina abantu babona nje siyabona xa kuyenziwa indawo ezithile ezithiwa ngegama elithile, izitupu siyazibona bazithintile, mhlawumbe sibona ba what's the scene industry tourism industry njani? Now tourism is one of the fastest growing industry around the world. In a doctor multiplier effect. By a group of tourists visiting Tanzania, ziyokwenza into wild side. It's not only the wild side that benefits. Transport, supermarkets, quite a lot of places benefit from one group of tourists that come. So that's why it's one of the fastest growing industries. And the other thing in tourism,
ine-low barrier lines okanye barrier entry to barriers because umzekelo you can participate kwi-tourism even if uyifundelanga i-tourism. Umzekelo this thing endiyinxibe ngoku yenziwe ngumama Semoy Plus ongazange akazi isikolo but usebe ukhinca phaa akhinca ayidibanise beyibhandle wenza ibasket and all of those things. Uyabo she's part of tourism with i-skills sakhe anaso akhule naso kuwabo. So i-tourism doesn't only ithi ifuna abantu abayistudishileyo i-tourism. You can participate with your skill okanye with your indigenous knowledge kuloo nto leyo. So yiyo le nto ithandwa kangaka okanye that's one of the challenges in fact that I always challenge abantu bakarhulumente is that tourism is a priority on papers but in action naxa kusabiwa i-budget it's not a priority. But xa beyibhala they understand the value and the opportunities that are brought by tourism. But the moment kuthiwa makwabiwe ilento i-budget kufuneka kwenziwe infrastructure that will support tourism iba into yokugqibela. So that is the challenge with the tourism. So tourism generally it's more about abantu visiting places and ubone abantu their living conditions even if it's not fancy but it's one industry that can contribute to cross-cultural exchange. Umzekelo, you talk about on social media, we can talk about kwi-season bayafa bakhwetha igxeko isiko lethu yonke laa nto leyana. It may be very easy for a German tourist to say, hi, this is not cool. You should do this medically because it's more safe and all of those things. But the moment you engage umntu, gets a better understanding. Yonke into esiyenzayo isiko lethu noba ilela ntoni na it was well thought of. We can never allow into ezithile that can ziyenze ibe ngathi into engabhadlanga. So it's one of the industries that iye iqhawule ngamanye amaxesha ezanto msekuba there's misunderstanding because we get to share izinto ezi even if ke we don't share mhlambi ubudeep bazo but just to give umuntu understanding because I understand and the only way to understand come and experience isiko lethu noba kuyo emtshatweni noba kuyo emgidini noba kuxhelwa ibhoke because to someone it might be animal cruelty uyabo but lo muntu uzawuthi animal cruelty utya isteak e-restaurant uyabo so kubalekile into kuba abantu si understandane and through lo nto leyo uzawuva na ukuba hayi man besicimba nathi sizizombi because siyaxhela sitya negazi lale bhokhwe silipheke silitye ngezandla kuthiwa nguNtombazi buyi all to find out i-Germans nazo zine sausage yenziwe ngegazi igazi balifaka kwi-sausage kulaa nto kulaa plastic then bayiqotsi ibe yi-sausage. So there's a lot of things that esizenzayo sizi different cultures emsekuba zibuyelelene man ezinto ezi xa besengaziqondi. Uyacamda khona mali. Like ndiyayibona le picture yale yonke le uyithethayo njengoba ndimamele nje ndiyayibona yonke le uyithethayo. Okay, so you start you decide about okay I guess Espan money comes uyayivula ikhampani yakho to tours initially yayiphakwa clinic okanye what happened? Ukuvula kwethu ndisebenza under another company because when I came back ndafreelancela a local company okuba nje at the end of the month ndikwazi ufumana amasente. Qale khona manje ayigrand bahamba njomamele sebenzise office yami for ukupusha lewe yakho. Wi-Fi, internet, yonke into so that ukwazi upusha into zakho. So I was working a barrier at that time. Then ne home office ke ngisebenzela lapha endlini kwa7. So we moved to KwaGreenika ke ngoku that was just after COVID-19. Plus easy restrictions. Oh so goku iqalayo useberia ithini inantsika yakhona uqala as ithatha abantu or yenza enye i-part of tourism? It was directly tourism because our main aim was that we want to expose
the beauty of Eastern Cape on its iyonke nje. Noba we explore on the Wild Coast side, Tsetsekama, Hawksburg, any yonke, because our main thina yona dala sesifuna ba asizosoloko abantu sibakhupha bayotsho kwezinye indawo, whereas Eastern Cape is as beautiful as other places, even more for that matter. So we are more on exposing the beauty of Eastern Cape in culture and nature. So that has been our role. Oh, sure. Who is one of the biggest clients you've ever had? I had a client, SA Tourism, but not to apply office layer Mzansi. I hosted SA Tourism from a UK for a week-long tour of Eastern Cape, which opened doors for me to travel to UK after that trip. Okay. For the first time, I went to Ireland, Dublin, Nase London, after that trip. So that has been a great interaction between myself and that client. Okay. But ke yaphazanyiswa iCovid, because ngela xesha COVID I was supposed to continue, and kwakuzobakho lando British Lions la rugby challenge apha eMzantsi. So we had some deals whereby we'll go to Cape Town and we do drive a garden route, explore Eastern Cape over 7 days. Yeah. Okay. So the tourist ndiyafika Eastern Cape ndiyehla eKing Phalo. Ndifonela wena. Unthini wena? Unqala phi unibhekisephi? Yonando, one of the very important thing I need to check interest yakho, because we don't want a situation whereby ndokunika adventure kanti uthanda history. We need to check interest yakho iphi. Do you want a heritage tour? Do you want an adventure tour? Ufuna a nature based tour? Okay. Then ke ngoku after establishing interest yakho, I can be able to give you options, but these are the things that we can do based on your interest. Can you heritage? When you do King Phalo, do heritage, you start even that side. That's the West Bank area. West Bank is the oldest part of East London. That's where East London as a town started. It's very important again also to tell it started the West Bank as a town, yes, but many historical books, when they talk about Uqalwa Monty, will refer to the period Yamangis. Whereas we had black settlements ezazikhona kula macala. Sekukho omagombo nje, yekigombo lingaseDuncan, the original kwaGombo. Because abantu bakuthi were settling around kufuphi namanzi olwandle. So as our waves, xa zaziglacier kula matye, they would make that sound Gombo. Then they named their area as kwaGombo. But ngenxa yeza group areas act is apartheid ezanto eziyana, they had to push them out of that area. To Komabamyu, Duncan, and the rest was history. So you talk about heritage or history tourism, those are the things we cover. Then we cross over Buffalo River and to the East Bank. There's a lot of historical sites, Heroes Park, German Settlers Memorial. Now you begin to check how do the Germans come into play in the history of Eastern Cape? Why do we have a Hamburg? Why is it a Potsdam? Why is it Berlin? Stutterheim, Stutterheim. So these are German footprints. They're from Germany. Yeah, so we need to see, we go deeper into those things. Then you learn, okay, actually, Amangisi brought the British to beef up their military side against Tinaban Bamnyama, where's the frontier was. So that's a little bit of the history of East London. Then there's Nahun. Nahun, 100%. Okay. Same river, but inland in Nahun, xa ufika pha coastal, it's Nahun. Gunubi, Sekunube, yachishwa to Gunubi. Those are the name changes again. There's no need to change these towns. Change. When team? It's necessary. Personally, I feel like that.
You can't have umntu kwaku Algoa Bay wabhujelwa ngumfazi wathi egowisa kubhujelwa ngumfazi wa decide ayichange ba yiPort Elizabeth because umfazi wakhe ubhobhile. Being a governor at that time uSerufen Donkin. So wachinja iAlgoa Bay to Port Elizabeth kuba umfazi wakhe nguElizabeth. Okay. Now you want ke ngoku to change elagama to Gqeberha, still abantu bakuta like doesn't sound nice lento. Uthina no uGqeberha. iGqeberha it's a mix of the Khoisan language. Uyabo? So it's the actually kukhona umlambo pa. Umlambo Bikens River that flows iphayana town. So that's the Khoisan language of Bikens River. So it's Gqeberha. Yeah, well, it's like Buffalo River, but in language yapayana. So when you tear ezindawo ngezanga ngesintu, you are bringing back isidima to abantu bakuthi. You have Port Alfred namhlanje named one of abantu baseNgilani. Whereas kumhlaba uMandlambe lo. Okay. Because we had uGagabe, uNdlambe was the son of Gagabe. So ngumhlaba kaNdlambe lwana. Now we wanted to know because it sounds better xa sithi Port Alfred. Okay. Kawe River. It sounds good. But ngumhlaba kaNdlambe. And uNdlambe was pushed out, wabulawa, sentsho kwaliwa. Uyabo? Kwathathwa imfuyo, all of those things. So zange kubantu banikwe kakuhle lamhlaba. But uthina we must honor loo nto leyo. Uyabo? Awuzofika wena eUK ufike phayana kuNaval Street sozoyifumana loo nto leyo. Unless namntu nona banansi ke kubo basenza ngalo apho. Yebo, so you need to give respect to kwabantu balondawo. Okay. Singa honorisha abantu bangaphandle sishiya abalapha. Umdantsane awuyazi ba utheni yena yakhona. Into ezithethwayo ngomdantsane mntakwethu kukho lo mfula ulapha ngakwayakho ngasegarage yabona mfula pha. Waziwa as Umdazane. That's the name of that street. That stream. Okay, yes, Umdazane. Ikhona ke nomnye ke wo old chief wayelicala which is currently inqarhoni. Naye wayengumdazi ndimlibe but it's related to that stream. Yes. So Umdantsane came from Dazane River. Yes. Hey, dasiba mani ngamthinde yedwa. Hey, ayethetha ingxaki. Kwathina siyafuna. Siseklasini apha. Awuphakamisa isandla. Yani nalapha ke uyanconywa apha uthi usearch. Yewa liciko ubra. Yes. Yabo. So ke injalo. Mina samame. Asiba makeup cup sicuma sawo. Hayi. Ndingokunqonda babe niphethe incwadi. Okay mkhulu, mas unibamba ngeheritage, heritage mos. Yes, that was heritage. Ubuthe mos umuntu unike option ezi3. Yes. Either heritage or nature. Nature okanye history. Kanye history Heritage dibene heritage ne history. Sure. One ibe nature ibe adventure. Okay. Kandithi nje briefly ku nature danoni uyoniqhubezela ngeadventure. When we talk about nature mntakwethu, we are fortunate that East London, even the entire Eastern Cape, is blessed in nature. On nature on its own, phaa kulaa Nahoon phaa ngase-beachfront kunendawo phaa kuswa kunto Nahoon Point Nature Reserve. Okay, ndabona phaa. Yes. Inala boardwalk ithandwa kakhulu ke ngabantu for ukhupha my sister phaa. So xa uhamba phayana there are footprints phaa which were discovered there. Those footprints were discovered in 1938. Okay. But those footprints in East London Museum. Those footprints are currently the oldest fossil footprints in the entire world. They are dated to be 164,000 years old. Zelapha eMonti. Zezonoqhakanco, the Khoisan. Particularly the Strand Lopers. Because abanye babe along the coast. Strand, beach, Lopers, hikers. Okay. So those were beach walkers. Besides ababa more desert. So babe the groups.
East London. So khama kanje kancinci xa ubukele imovie ubone kuzotywe ematyeni kuzotywe awubantu abona kuqhakancuba kuqala bephethe eza mikhondo nezantondoni isukela yenye. This is how we stored our own thina elahlobo kwenziwe ngalo pha because thina awuhambi apho ubone ematyeni kuzotywe abantu abanxibe lahlobo. Yabona ke that bathi yi-rock art painting leyo. So i-rock art was a way of telling the story about anything, about animals that has khoyo around bona. They would do i-rock art expressing whatever nto babefuna uyi-expressa. Unfortunately, some of the rock art paintings have been vandalized, but you find them as you travel outside kwezindawo zinentaba, koma roads, koma Mount Fletcher. There's quite a lot of them. In fact, Mount Fletcher is known to be an area with the most rock arts around the South African places. So, besides as our footprints, there's a fish which was discovered in East London, but it's coelacanth. Coelacanth, a fish which was believed to be extinct millions of years ago. The real specimen salo fish ikhona East London Museum. Okay. Few others were spotted kwezinye indawo, but the very first one yayilapha East London. After it being believed as to be extinct. Correct. Okay. Correct. So that's also a great natural accolade around East London. Then you can a nice walk along Inahon. Also on the nature. Asikwazi ufihla umntantsane. Because I always say when my brother, fortunately I've traveled around South Africa, ne locations alapha South Africa. But I don't recall any township which is blessed naturally ukudlula umntantsane. Umntantsane might have been indawo yokusfrustrate by apartheid government because it was not a place for us to prosper in reality. Little did they know bazosibeka kwindawo which is naturally beautiful. Up at Buffalo City, inqabile into yi-waterfall. We've seen 2 already emntantsane thina ikhona neyisithathu singekayi kuyo. Waterfall? Yeah, because kolomfula between NU16 and NU18. There's a beautiful waterfall there. Kukho lamagali xa ugqitha wehla ngo7 unyuka uya kwa14 ko20. Ko20 on your right. Kukho lamagali oqala lapha left. There's a waterfall phayana. Oyibona kakuhle xa siphaka kwa Greneka. Uyibona impompoza pha phezulu especially after xa kunethile. Uyabo. So saye kuhamba ngehlathi sebancinci saphosa ziwaterfall. So it's also one of the places it's very natural. And abantu abaninzi when we post pictures kwindawo esihamba kuzo apha eMntantsane abayibelieve bakuseMntantsane. To ask why nobody say nina. We have beautiful cliffs, edges zonke zonto ezo lamlambo. It's also very nice. It's beautiful. It's very deep, my brother. Okay. We used to do into kuthiwa cliff jumping. Sime kwiliwa eliphezulwana sijambele emanzini. That was besiyenza ngokukhe washrinka umlambo umsekube phaka koma 50-60%. Ngoku it's sitting around 96-97 currently. Okay. And ngela xesha ke ngo 56-60% benixa sijambayo pha ufika uthi hlofu uyotsho ezantsi but still ungatouch phansi uphinde unyuke. La cliff ndithetha ngayo yayingaphezulu kule roof ubude kwayo kuyotsho emanzini. Ayisekho ngoku igutyungelwe ngamanzi kwayona ingaphansi. Yo. So that's why I always tell abantu noba ayondawo yodlala Greneka, it's very deep. We've seen it. Inantsika ke ngoku ithindo yakho. Kayaking is floating. Land iyafloata une vest, life jacket so that should flip you still float. Okay. Yeah. Intitha isnakes zange ansazi ke sona zanda sibona mnta ukuthi ndiyeva nje into yokuba kuthiwa ikhona abakuthiwa nenhloko eziyi7 something like that.
That's one of the reason ndadile ukuze ndenze ezanto eziyana because nami at the back of my mind kuye kuthi qatha la nto yabo Khona wawuzibeka pha zange wayibona. but sikela kaloku sifuna inyamakazi asingeni emanzini yabo hayi khona manje xa kunzima sehleliwe lisibetha amadata but sasingafane emanzini kakhulu ewe sasiqupha nje Uqopha usuke phezulu uthambo uyobetheka ezantsi awuyicingi. Hey mntakwethu uyicinga ongayicingi because ufuna le adventure. The thing is ezinto ezi wena mntakwethu sizenzile kwezinye indawo. I've done ezinto ezi koma Transkei. Kayaking, I've done cliff jumping. So xa ndizenzile kwezindawo into zoba lingazenza apha area. Because naphayana surely zikhona izistories aphayana kuthiwa kukho into ethile kukho into ethile. Umlambo. Yabo yes, uyabo. Akekho pha umlambo. Hayi zange nambona mntakwethu. Ophofu bungaziba lapha. Hey, mhlambi ngendendile pha. Okay, hey brawam, I think now abantu bebukele bakhe badibane nawo man bakhe bafumane letho because even though sihlala apha thina I believe ba xa sinoke sithi khasifake kwitho singabona ezinye indawo singazazi 100%. because thina sazi indlela yemoto Yeah. wazi indlela yemoto u right through elhlobo awuyazi ba okay ke nendlela zobuzwayo ke uthi gubhu ngapha uthi gubhu ngapha Yes. but ayikho into yobana ukhe uthi ngokumdala masike semenyawo man sike sigubhu siyokroba kwa 5 kwantoni lo hlobo la khona so I believe ba there's a lot mna benizobuza into bana into ba uzaw expand to indawo zolala ke ngo. That's the plan wena mntakwethu. Okwangoku sene caravan esinayo phayana but we want to formalize more accommodation ibe indawo nje abantu abazokwazi. We do offer camping but we want to elevate it ibe more glamorous khona into ekuthiwa glamping where it's private school camping. Yeah. We camping but you don't feel about camping. Hayi God man net crazy too. Ngoba lawa khama bizayo akudlaliswa okay but masithethe ngawe ke ngoku and what you offer umuntu xa ifika pha kuwe as a services us offer phayana ndoni What we offer currently we have a nature walk which is only 50 rands per person. La nature walk we give you just a short walk which is nature based. We tell you about plants, tell about some animals because even if we born animal there but there's evidence of kuyaphileka pha. Whether you see spores yabo amathe nyoka yabo exactly uyabo ispores amatenyoka you see droppings uyabo then we talk about those indigenous trees and some of the invasive trees because that's one of the challenges environmentally that we face yabo because kunekhona plants that are invasive that suffocates ezezethu indigenous. You will be shocked how many amahutmana angakwazi you identify umnquma. Yabo. So those are the things that we talk about. uyakwazi Awunquma ndiwazi kahle. Awuqawupita umthatha. Umntatu uyawuzala. Yabo. yeah So kula nature walk usenza londo leyo it's a short walk especially kabantu aboyonqena hike because the hiking trail yethu ngos 8 kilometers. okay So 8 not 808 08 oh yeah. 08 sorry 8 kilometers we hiking trail yethu which is a circular hike ikusapha phezulu kwale on top of the cliff because abanye abantu bathanda eza views we uma phansi kwalamathe. okay sikubanga uta step pha clean okay so singese include the hiking Exactly. funeka okay so xa uphuma ku hiking siyabuya ke ngoku what's next Then we have quad biking which we run for 30 minutes okanye 1 hour which gives some more fun phayana. Then there's kayaking which we paddling phayana emanzini for an hour 2 hours. Yona ndimnandi ke ngayo it exposes more kwi-bird life if abanye abantu bayazithanda indaka so it's khona into ekuthiwa i-bird watching so we
just get to experience. Uzivela sicula phasi senze zawo. Yabo. Kukho nezanto kuthiwa zimbila. So xa sikhayaka pha siyasondela pha eliweni then sibone imbila very close. Yabo. So those are some of the nice things that we do. Apha eMdantsane nothi kude. Okay, so this is always it. Zezo nto ezo, it's kayaking, hiking, quad biking, la short nature walk. We do porticos for groups of 4 and above. So sebenzele la porticos, camping for small groups nayo. Ya le ulala phansi ke uzive noko. Uvuke kamandi imbambo zisitsho nje Like abantu ba spend the night pa. We do spend them, even if asina clients thina siyakwazi uhlala pha. Even if asizolala mhlawumbe sibuye ngo12 midnight sizenzele imbiza yethu sibe grand. We believe into kuba it's a place where siyaphila man phayana siyaphila. Sasifota phana lo bra. Yeah, it's very nice. It's very nice. 2020 20 ngokuvalwe zonke ezinye indawo. Sure. Siba busy pha because xa usiye town awufika kukho law enforcement. Basithi amasithobane ngaklinika man kuza ba grand. So esa space is grand nyani pha. So uyaloba noloba pha. Ithatha ifish pha emanzini fresh. Hey. That's one thing udala ngisethi ake ndizifundise le ndine fishing rods eziyi5 pha and udala ndichekisha ku YouTube how to load isika nehuku, but that's one thing endifunda uyenza nje xa ndi free ndikwazi nje urelax. Amajita angaphandle ayathanda uyoloba pha. Very friendly ke amajita baqhela usipaqethi fish. Hayi xa sidibana nabo ave sikasiphi fish nje xa into endifuna inyamakazi. Bakhona pha? Nezinyamakazi kwaGrenica bra. Nezinyamakazi. Siyakwazi sithi sihlala phayana thina xa siphumayo kuphithizela imivundla phakathi kwethu. Yabo. Hey. So ngazi isikhathi ke ngoku utshonayo uthini wena? Ngokutshonayo Grenica. It was a big concern, my brother, considering Grenica is the main water source ye metro yonke. Okay. Sixhomekeke la Grenica for iBuffalo City for amanzi etap. Grenica it's 90 million cubic meters. Multiply Naun Dam 5 times. That's how big Imperial Drift is. That's why it's our main. Naun River. Naun Dam le. Oh, okay. Yes. So it's our main source. It has been a huge concern by Echona. Because we've seen other places like Cape Town, but no day zero. That's where we were heading actually. Yo sancedwa siza floods. Eza floods zasinceda nangona zamosha kwezinye indawo but zasinceda. Wanyuka from 14% to, and the other thing enceda uMdantsane zile mifula. Zezi valleys. So even if kunethe ngoku awakhawuleza gcwale ngoku. Asahamba ngala mifula esonyuka. Okay. Yeah, so it was a big concern also for the community because kunabantu who live on fishing phayana. Okay. Besides thina amanzi angaswasebenzisayo aphanjwayo. Ibhotile lesasipha. Zandi zibona, uzibonile. Uzibona? Ezamagqirha no hana kunoba ndandizibonile. Eqwebile command boqona hey. Nonle Uzungu wayerokhwela phezulu. Yona noba ngona yiyo lekhapakile pha. Siyavuka zaphola. Ngoba senit camp pha. Zazitho zithi kuse idama lehlile ziyavela ezabhodile. So lamadoda ayebhizinisi ezabhodile. Yeah, ndiyazoyika bakhona ke nabantu ababethanda ucinzela phaka kwela cala noba bayeka ngo now that ku hayi sadibana nezana. Okay. Hayi siyadibana siyakwazi uba sixa siyofika pha kuchika upake imoto pha ecangwe ekhondena yethu. All right kuyaqhonywa. Oh yeah. Oya ngonqosa pha uthi indoda asuka okanye Nje uyabhaza nje efondini then ugqithi. Orasta. Oh yes. Yeah, Phanga there's a beautiful settlement or Rasta pha kuthiwa iKamola. Kamola. It's the Eastern Cape headquarters zamarasta there. Eastern Cape headquarters pha eKamola. I-hike yethu used to go through phayana amarasta but ke ngoku sibethi bypass. Athi No ingxaki andithi my sister xa beyo hike abanxiba abathayithi nenonone ngoku landa it's a sacred land. So kwa wena xa unxibileyo funeka ube
unxibe ngendlela ethile. Abanxiba neloko kaloku. So we can't expect hikers zethu zinxibe ilokwe. So by the way zange sixabane but nje out of respect we decided just to bypass bona, which was good in any way. Uyabo cause asibaphazamisi naba basiphazamisi. So njengoba sizoya phayana thina ngecawa funeka sinxibe ntoni? No, your normal you can have your shorts, you can have your tracksuit, techies and stuff. Yeah. Okay. Should be. How do you handle his safety in the area, in the wildlife? Fortunately, wildlife yethu ayiyoli dangerous. Kubani qala lo ufuna? Okay. Asina wildlife dangerous. I've seen a couple of snakes. Ayonto xhaphakileyo. One of those snakes was a brown house snake, which I just picked it up because not all snakes. Brown house ngumachola. No. Ayinguyo machola. Machola but into eater nakanene. But it's one of the harmless. Oko machola because umachola nayo harmless akana venom. So ungakwazi umbamba umsuse endleleni. And I was put akathi nokuthi. I know. Very shy. I gloomy nje. Yes, I1 qha inyoka ekhandayo ivuke ekseni ithi ndifuna ukutya human. I1 qha elizweni. Dilibelwa into nze googlisha bensando ibona ivideo echazayo ba zonke ezinye inyoka ziyazidefender xa zikwenza into. I1 qha inyoka etifuna wena evuke ekseni ithi khalele umuntu ke ngoku namhlanje. Serious bra. Kuthiwa phana kuthiwa zeziphi animals zi5 animals that hunt humans. Yeah. On purpose. Zivuke ekseni I zithi doubt scenario up in South Africa. Crocodile nayo yenye yazo. Fortunately, Eastern Cape is not a playground for crocodiles. Sinogxam thina. Oh, Up in xamaphusile. Eastern Cape. Yeah. Yes. Ucamtshando yena. Uxamu uzawutya amaqanda, uxamu uzawutya some small insects nje. Oh, so. Awuyophatha diet. Because kwayena nesize yakhe akabikho omkhulu kwe crocodile. Phofu Instead xa ebona wena ovesikabaleke xa. step yeah. Hey. So ke ngoku asipha uthi uline usaya nini wena? Xa uzizela. Because sigqithena ngo10k ngosingafuna nantoni asifunayo. 11k each. So 11k ngo. Counting. Okay, Isakhupha. we will go to on our complimentary adventure. Sure. Yabo. And then one person. Awunambuzo now. We can give to this Saturday for a complimentary hike and kayak. Xa ke ngoku apha amhlaba ngiqonda bahlala apha kufuphi aba balapha. Yabo. Sensithi We'll keep it open till December. Oh, sure. Yeah. Umbuzo uthini bazawubhala kwi comments. Umbuzo would be So anyone or around Mdantsane, East London, Nalithuba. the question is, when was Mdantsane established as a township? Hayi andifuna uphendula ukuthi yo wena umhlohlo sakhe so manipeze apha. I think ngoku okay right up until now this has been amazing. Ndifundile Try isinxibo please. besichazile lo iteki nendondolo. Aswafuna amakwayikwayi. Amakwayikwayi awazikwazi ungena pha. Your techies is right, track pants, your shorts uzaba grand. Xa udibana ke ngoku nenatsika oqonda ibali grand uye uthini? Into wali grand. Ibhebe. Semsebenzini. Fake blinkers. 1963. 100%. Yo, Officially 1963. kubani ke ngokulo? Mosole Baninzi ngoku lo. Akho umuntu oqala. Siyanda umuntu oqala uthethe. usenda makathathe wena. Tell your mask siyanda. Yeah, jamaa. Oya mas Siyanda ukopile wena.
Ucheck incwadi zampha endlini siyanda. Oh bakwenza hleni. So nangu oyena muntu kokolo out Umseshi. yeah umseshi uyamazi umseshi umseshi koko be lapha ethetha nathi Sure. iva le ithi ku 5219 Ujoke kuthi City of Champions that's ake ubamele Okay. Oh yeah, benisiye entweni ke ndasuke naphazanyiswa ngomsearch. No man, benifuna ubuza ba like in situations where awucingi ngomcimbi wotro uyaziba yeah we are block up because wow udibana I believe ba immediately ngeka throw kusoloko kukho opportunity yoba umuntu anganawe noba uhlala nomuntu endlini. Yeah, sure. Immediately ka ufake iringi umuntu uyonqena nokuthi uyondazana intshabe zakho bhuti because yoyika uhloniphe iringi. What are your thoughts regarding Londo leyo? yeah Nangona bekwazi utsiba ngapha kwalo ring. yakwazi Maybe it's a very important question apha ebomini because eventually man funeka sikhulile and part of ukukhula kwenza i-choices ezenjalo. For instance nabantwana yabo and uyabawela i-environment abantwana bakhula kuyo ibe grand bangakhuli kwi-environment enguvula sibhuqe so that nabo bafunde something yabo bangabona into okude bayibone kwalapha kubo like apha endlini umzekelo uyabo babona umzekelo womhli kwalapha endlini abone into okuba utata xa ethetha nomama noko uthetha ngendlela decent yabo akamphosi ngesitya akamthuki akambethi all of those things it's very important kubantwana esibakhulisayo at least bakwazi even if there are challenges even if sinamaphutha here and there but ezanto ziyana zizinto ezibalulekileyo nokuba at least abantwana bethu banga be exposed kwezanto eziyana so to kuphendula iminqweno yam lonto leyo eventually ndibe grand but you'll have to kube ngumuntu ozoba understanding because I work with abantu you don't need umuntu ozoba insecure nje easily ngezinto ezingenamsebenzi. Umzekelo inumber yami I always say abantwini even on social media umuntu ofuna inumber yami you don't even ask me into kuba ngizawucela ipermission kuye useko share inumber yami because I'm in business. I need inumber yami ukuthi umuntu andifonele hoping into kuba sizawuthetha into ebhadlileyo uyabo okanye ufuna ukuqonda info ufuna ukwenza booking all of those things so I can't hide my number uyabo I go private it's for business. So we need umuntu ozoba more open minded uyabo ayazi ukuba utata kabani is in business uyabo udila nabantu. There are times ke ngoku ufuneke naye understand there are times ndingabikho endlini for a week I could be away for a month. The other time I was away for inyanga yonke even more ngoba ndise UK. So you can't be nje umuntu ongazoyi understand leyo xa ungekho uyaqonda ba akizaba ngovula sibhoqebo into ezinjalo okanye out of sight out of mind uyabo so funeka yazi into azifaka kuyo ba uzidila nomuntu onjena nam kunezinto nam that endifuneke ndisunderstand ba yena uzaba ngumuntu onjena. Hey la change yakwamtheza futhi. Yeah. Sure. Ithini type ke ngoku ngoba sisimhlawumbe khona sister nansi okanye kusekhona lokho. Khona my sister bra. Oh sorry. Khona my sister bra. Okay. Ngiyambona uxele ngo1963 uyikopile nyana. Oh my sister hayi ke sorry. Andivilanga mlapha. Oh so ubukele. Oh hayi ke utheni bondoni bonile pha kuye waqonda ba. Okanye nathi naphi ke. Masingathethe zonto. Sadibana ku2 go bra. Yo Samkomuntu go. Yo namkhumula u2 go kalo. Yo Dasibo wayiqhula umuntu pha.
So, yours over 20 years le. Hey bra. Ongawan but the topic please. Eza groups ezaphayana bra. Bara ndihamba nowasathi banjani pha kweza groups xa yoba kwaqale lapha ndisayikhumbula. Neqala ngokuya okanye nanisazana. No sasingazani like Senzitsho niqala ukwazana pha. Yeah, nda inbox nje bandazi uyayibizwa njani ke ngela xesha. Yeah. Ndayomcheka ndivele ecaweni ndiphethe iBhayibhile. Uqala kopha area. Apha eFlopbox. Isebenzele iBhayibhile. Yeah. Thina liqindi decent bandiphethe iBhayibhile ndithe kwalachiya hayi noko. Ngumzalwane. Hey. Chili vs bacela uzophiwa. Uzovulela. Davulelwa lonhliziyo. Yo ziwe zakhe kukhonmane ezo. Xa uzobuza icebo pha ndasithipa ndithini bra. Kaloku umntwana yam umshumayeli ke nawo nxiba isuti ezishayinayo. The Ncandweni. no neza Kickboboza. engakafiki kwa uncandweni nanxiba ezazihlangu eziyilawe nxiba isuti esishayina kanjani. So zingabi i-code bike owners like abantu linani elingakanani okwazi all accommodate. Banye abantu nje bakuzawuvalwa nje. Yeah. Izipani. Kuzaba busy man siya ku December. Bantu benza izinto. So inani lakho lithi 5-6 people we can accommodate. okay. Then at least if ubaninzi siyakwazi ualternator mhlawumbe sikhabe sifaka 5 ku quad bike then abanye bakhabe besenza kayaking then baswitch yabo. Yeah. Okanye bazo kayak abakhange besenza la short walk. Then xa begqiba short walk sebegqiba naba batshintsha. Nathi ababantu balapha. Oh so i-podcast today. Unyanisile. Kubantu bangahambi yethu step. Abangahambi andikwazi ukuthetha lo. Fakwe koneni. Ngoba abangahambi. Yeah. Inzima lo uyibuza yona because everyone isinaye apha unendawo yakhe. Yeah. No ijoke bayandazi nabo abantu kumuntu onjani. Unendawo yakhe ayidlalayo because khona intwana ekuthiwa ngumsiyana phaya sinethemba loba izaba khona ibhabhi sigrow. Sure. So kukho ngenxa ihamba apha bethi pictures ezinswama. Kusondeza kubeke emazulwini. Yes. Thina phuka umnandi khonje for uthetha. Lo hleka. Yeah. So wonke umuntu unayo indawo yakhe. And it makes more fun when everyone is here. Sure. Ungayibondarisha ubungekho ngolesine pha ngosiculayo. Sesibethe karaoke ngolesine. P Pha again Vincent. Anibhadala Okay. pha but azobiza gama pha. Sure. Bese sobethe karaoke pha. Abantu ke ngoku ku live bathi guys idea grand le. Seni sibize. Cool. Like as a podcast iyane phayana nesibize Sure. to interact and have fun with you. Lovely stuff. So this is a growing platform. Day-full, Yabo daytime. and ke ngoku enye Nathi sifuna uyizisa apha because yabona spaces here. Yeah. Yeah, see nice, very nice. Very nice. Nazi system khona. if besinokwenza karaoke bunecula ephi ngoma. Yeah, andiloyilo bra. Yabona xa uliyilo ulunga grand ku gospel. Yo. Gospel. Man, not Gospel gospel. ayicala ucalula obunganolunga. No man, maybe some of those old ballad songs. Umsearch akaba simbiza right na. Uthi khange uconfirm uba uyaza nango lesine apha. Umsearch. Yeah. Okay, sure. Anqakandi. Okay, sure. Yeah. Yeah, how's confirm abura. Siku 12 12 King. and a half. Sayimoshakela. La 3 besimbeke eqala ngokuyithe times 4. Bwa. I think rezi thunyana imaths izangalhlobo. We karaoke. Cabanga uyacula lo Mac. Uthi ku karaoke. Okay. So
uthetha ngayo Oh phaya unyanisile kanene ku live benchilo bandizoba confirmela ba ngolesine siyathini na. Siyathini ngolesine siyaya pha? andiyazi kaloku. Kuba bungekho wena masiye man. Ka unobubhizi wena mkhulu otherwise nawo bunoya pha sike sokuvekele ballad uthetha. We'll see my brother man. Ndiyabahola nje ndiphume man nami. Into yesiphi sisenza nehagu eyininzi into esiyenza pha. Ish. Okay. Sixakekile. Nisenzani? We breeding them. Oh so okay. You okay. You there's a bacon. There's breed la for usithengiswa kanye. Yeah, for usithengisa. Yes. Okay. Mkhulu masingakubambi any further man. Andiyazi noma ngubani ixesha mina. Bingasikuphi ndikubuze yenye history yaseBerlin. Let's agree wena mkhulu waba anytime ufuna uphinda ujikela ungajikela. Yabo this is an open space. We have this open door policy for abantu that offer so much information because there's no thina mna initially bencinga meeting yethu. Sure. Cha ke saqonda masole shooter xa solapha. So now in a world where siya sayiplana sayithetha sayistructureisha I believe ba ingangcono kunaleso. So there's that open door policy for wena. You can come through utsho man ngifuna phela njikele man sikhona nyiwe ngifuna uyichaza. Mhlawumbe xa sezikhona izindlu. Man sinayo forums esinayo ngoku for abantu abathile yonke laba yakhona. Oh, yo, so uzazilava wena. Kaloku udala sahamba siyofota la ngapha ya. Oh, okay. Oh, ngikho River Chalet, okay. Khuluma manje final closing remarks. Ufumane share nenamba yakho. Ungathi thanks nje abantu abakusupportileyo and then for whoever wants whatever makakutache on this. Ngosi me bra ndiyafuna man ubulela abantu basemdantsane even though bebe reluctant eqala but bayibonile le nto iyenzeka. We've hosted quite a number of abantu around umdantsane nabangaphandle emdantsane koma Beacon Bay all these areas because abayeki usichekisha ba akho hike over the weekend sicela unijoina apha ku September we had our biggest hike more than 120 abantu baza bazo hike around umdantsane. I've never seen such a great group of people. So nombilini uphezulu ke awuthi igquba ewe and also ke ngoku uphinde ube nemivuyo umbilini on the sense that ngesike ubangabhityiki because ibesistamphede but it went very well. So abantu are starting to change the mindset. That's what we appreciate them the most ngoku. Ugrenika uyayeka ngoba yila no go area. Sisothuke ngokusenga abantu aveske bathi vumbu. Hayi sizobona lento simane sibona ku socials. Omnye afone sephayana xa ingekho shobo ubheka ngapi athi ha ndiqone manje zoyibona lento. And siyayibona machi hayi man ngokuyaphela la esetsa stigma. Yes. So abantu are becoming more open minded ngalendawo because if you think about it Oma Valdem but developed Oma Hartis they are developed zonke even up Eastern Cape part of it is a Free State Garib has been developed. We are lagging behind thina because sisafake iblinkers ngezstigma uyabo whereas ezinye indawo ezikwi setup enjengo Grenica they are developing their properties along kumadama kwezinye indawo kune hotels kune this and that thina sizawuhlala singemva if we don't put aside ezanto eziyana uyabo. So ndiyafuna ukubulela abantu abasupportayo abanye ke abayi but they share our post siyazibulela nezonto ezo. Siyafumaneka on social media uncuthu Toes ngusiseko yelani mnegama icontact zami ngu 073-184-9617 073-184-9617 yeah. Abakhwela isithuthuthu ukhwela i-quad bikes babhatala mali zithini I-prices i-quad bike 30 minutes ride it's 250 1 hour 450
then i-kayaking is 150, hiking i-150. But if uniba 10 umzekelo niya-hike, siyayehlisa la price, yabo 200 rand. Once you go over 20, siphinde siyehlise futhi, uyabo. So sinayo ke ne-package e-300 rands. Kula 300, it's a special package for abantu abayifona ngaphezulu. Kula 300 ufumana i-quad bike, ufumana i-potty course, nala short walk. Oh, sure. Uyabo, so it's quite bayayithanda ke abantu because ufumana into ezininzi at a very reasonable price. Uyabo. Siyapheka kupheka amahutman ke pha uyosipheka ku sinayo nosisi pha usiphekelayo chef Naliti. Sithi ngo-barefoot chef. Akasithandi idlangu ufuna amenyawo iyo lento ngo-barefoot. So hayi yo uyayishaya ibhodo. Uvula every day okanye khona. Si operator thina okokoko cha sifuna i-bookings. Nangona sivula nange holiday sinangxaki. Nange Christmas sisebenzile last year so asinangxaki thi yana holidays okanye kubi Sunday. Asinangxaki sikhona. Okay. But awuvela uye pha Khas enze booking so that siyazi ulungiselelo kungathi obana bekho ke asifuni ithatha. Asisifuni ithatha because xa ngekho bookings pha sihamba ngembambo pha because singamahotman sodwa siyasebenza. Xa wenza ithatha ngoku yabuza sibamba ngoku ine compromising space. Okay. Hayi ke. Closing remarks Steve. Ayisho. Noba Sasatsho. noba umblessile nje umkhulu. Beke isandla nje. Sorry now. No, yena sedigqibile yakhe. Oh, sure. UBCM. Okay. Oh yeah. Yeah, hayi sedigqibile yakhe. Siyathetha wena mkhulu wakule podcast kutshintsha izinto. Yes. But sithule asibuyisi izotho ba sithi ababathentheni yabo. But baninzi abantu abaze apha. Sure. Athi umuntu hey bra incithile lawe yakho because now kuthe kwathi kwathi. Yabo. So expect something Because very soon. enye into wena taya yabo. Abantu xa bekujongile ingathi right. Yabo. Abayiva le nto ivayo. So uthi ngochopha apho ichaze ba. Sure. Yabethakala kodwa enyanisweni Yeah, phana pha. And yapho benibawula khona benibawula baphayelwa yabo. Uyayibona wena. So then abantu bakhona abantu abamameleyo pha abaqonda ukuba ngakwazi ke ngokuthatha abakuselwane mhlawumbe bengafuni uba ngathi bandwebile yabo so ndiyamazi uBCM ndimthembile uba uzakuthatha akusondeze le Masipala wethu ombaxa lo. Ngowethu. so nebhetro secime yakho ne keep on pushing 13 point Nazo ke. Hayi full package man. full package straight. So yeah man, man thanks man Puti for coming through. Sure. Lewe lena sasithethe singekafiki na ku 5k singekayenzi ne walk kwakunini kwakudala man. sisenza ingxaki iwani ndoba besithumela abantu esicinga bazawuthetha nawe msinya yabo Okay. cha Kuba thina singakwazi sikona ba it's going to be easy xa sithethelwa ngabantu abasazi soyi2 Yeah, sure. abazi wena abazi nathi baqonda ba ingayiwe grand yabo. so So umuntu bekudala isiphusha nguzungu yabo uzungu dala sixalela wey kusemana hayi man ekuse Ntwana yamaqiniso. hey wanina ngoku nathi nyani ke ingathi ngosiphakamile okanye sithini Yeah. but sicela uxolo nangaloo nto da sesithe salapha Thank you my brother. Thank you brother. So yeah, thank you so much for coming through. Hopefully this is a start of something big, something good. Hopefully you'll also come back again with into zobake kwalunga ke kwezinye indawo bezingathenanga, and hopefully nani guys, wherever you are watching, reach out. I'm sure nithethile number okanye xa kuphuma episode, go out there yabo uhlomle yonke lawo yakhona. So yeah, this has been the Nayful podcast, episode number 74. We are out. sure umsearch kanye mbalo umsearch out lena ifuna lo karaoke leyo xa benithethe ngayo and then ke nguye umuntu wesibini
okanye nguye umuntu wesibili uphendula La 1963. So No asemgayi Mseshi. sithe thina siya eMosingeni ngecawa. So angahamba nathi. That's fine. Yeah, That's fine. Mseshi ungahamba nathi phopho sibe sonke pha. Uthi uyike inyoka. Okay. Sharp. Nalondlu ubona singathethi nje sithule ngabo sisendlele silandele they don't wanna see us get that's at our story Ndikhuluma ngcelela uvuyo batha kumbile yindiyo babona bekhweleta banomona babona ndikumpetha ndithandazela impumelelo ezizibhalo zize nentsikelelo ndibekele amabekelo waphelele emoyeni ingathi ngamakhwelo the niggas no my killers no man